begitu mah ngapain dipanah? Kasih pelet juga dapet. Kan lumayan ya capung. Bakal ngilangin ompolnya si Joko. Tawa aja lu, Nyak. Si Joko mah kagak mempan, udahnya dikasih capung, diantup naga, baru tuh berhenti ngompolnya. Nih, Nyak, sekarang boleh nih aye dapat capung kupu-kupu. Nanti kalau aye dapat rusaknya, aye panggul, aye pulang slow motion sambil teriak, Nyak. Dua, tiga, empat. Kenapa sih lu belum pernah ngeliat uang banyak? Iya, Be. Nih, duit buat beli garam sekarung. Dikat. Kasihnya jangan setengah-setengah, kasih semua. Ih, Udah nih gue hitung dulu ya. Nih. Udah. Ingat lo, Iya, kenapa lo? Beli garamnya sekarung. Iya. Ingat ya, Iya. jangan yang palsu, yang plastik tuh. Lah, emang ada Nyak garam plastik? Ada, kalau orang jualannya nggak pakai hati. Saya dimarahin sih, Nyak. Nyak kan yang ngomongin orang, ngapa marahnya sama dia? Iya, Monsi. Monsi? Monsi. Iya, baik-baik. Hati-hati tuh bawa duitnya. Ya udah dah, kita pamit nih, Nyak. Gue mau ke kota. Hati-hati ya Bang Mora. Dadah. Dadah. Ih, genit banget sih. Itu kan bayaranku. Aku bilang aku. Heh, ngapain sih pada sebutin Bang Mora? Emang kagak ada yang cakepan dikit apa? Lebih dari dia? Lah, ini dapetnya babe. Nah, Babe mah cakep. Babe dapetin Nyak. Babe lagi beli permen cicak, dapat hadiah. Hadiahnya Nyak. Heh, jongkok gak lo? Jongkok mulu emang toilet. Ah, pergi lo. Iya. Sana pergi. Aduh. Emi. Tungguin dong. Masa Miss Universe ditinggal udah cantik-cantik begini. Buruan dikit lagi kita nyampe kota nih. Ah. Ayo dong, Mi. Cepet, Mi. Ah, lama lah. Ah, aku berat pipis. Udah lu pipis di semak-semak aja. Ntar gua sama Mora jagain. Iya, Mi. Cepet, Mi. Ah. Ah, ntar lo pada ngintipin lagi. Awas lo, awas lo ngintipin lo, sial lo ntar. Merem. Bintitan mata gue. Umi tuh di mana-mana emang nyusahin nih. Main bola nyusahin, tadi kelaparan, sekarang kebelet pipis. Tapi biar bagaimanapun dia sahabat kita. Bener banget sih, Dap. Ome, Cepet, Mi. Lama lo, Me. Ome. Mana sih ini orang lama banget, ah. Ome. Kita tinggalin aja yuk. Ayo, Mi. Weh, jangan dong. Ngapa lu? Tuh kan, Dap. Mi, sebentar, Mi. Gue kan bener kan, Dap. Gue bilang apa? Dari tadi ada yang ngikutin gue. Perasaan Tuh, lo kali. benar ini, Mi. Itu Benar. bayangan lo kali. Bukan. Tuh kan, Mi. Di sana, Mi. Ada. Mau. Masuk. Itu takut ah. Lu begitu aja. Daripada berdua masuk. Ah. Itu ada orangnya nggak sih? Kok kayak kagak ada tanda-tanda kehidupan? Sepi banget kayak kuburan. Halo, Sepeda. Good afternoon. Mi, orangnya kagak ada kali. Tapi gue di cantik loh. Kan kali aja penjual garmi cakep gitu, terus gue bawa ke emak gue, ini calonnya. Ah, sama tukang garam aja genit lo. Mau dikasih makan garam mulu. Ih, cemburu lo. Audisi aja. Emang kepilih lagi kagak. manja, Ayo masuk. lagi pengen dimanja. Lu sendirian duluan, Dap. Lu ah, Lu sendirian. gue nih. Iya. Ya udah iya. Sono. Nggak berani gue. Ah, sono aja beneran. Siapa lu? Lu yang siapa? Ngapain lu ngagetin lu? Ayah pemilik rumah ini. Pemilik rumah ini ngapain tidur di bawah bang? Ada balik no. Rumah-rumah gue. Gue mau tidur di atas genteng. Gue mau tidur di atas kompor. Gimana gue? Emang abang ngapain di rumah ini? Gue pemilik rumah ini, penjual garam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pada pulang anaknya. Bau besi. Mau karatan. Ininya duit hasil bakar kayu. Kayu bakar. Bakar kayu siapa yang mau bayar? Lu mau bakar kayu, kebalik. Oh iya. Alhamdulillah kita bisa beli beras buat kita makan. Asiknya. Sono, Duit hasil jual kayu bakar apa nih? Ya, habis bakal beli somai. Semuanya? Ya, semuanya dong, Nya. Ini somai bukan somai biasa. Ikannya juga bukan ikan biasa. Emang ikan apaan? Ikan piranha. Yang dipancing langsung di sungai Amazon oleh pemancing internasional, Rudy Kael. Rudi Kail. Waduh, Nya. Pasti dagingnya legit tuh, Nya. Legit, legit. Emang lapis-lapis legit. Hah? Oh. Pada mau ya? Pada ngiler nih pasti. Jangan, pedes. Emang nggak bisa ya kalau yang nggak pedes belinya? Ya ada, tapi kan ayah doyan yang pedas. Ah, pare-pare yang belum kecampur bumbunya dah. Nih, ada, tapi udah kegigit. Mau. Nggak bisa ya? Tenang aja bang, nanti ayah sisain Somainya. bumbunya. Bumbunya juga enak dicampur pakai nasi. Aduh, Nya. Oh. Udah, Joko sabar aja. Cepet banget habisnya. Ya udah kenyang, tuh ambil aja bumbunya. Tapi jangan dihabisin. Iya, Bang, tadi Ada sisain. perhatian-perhatiannya loh sama nyak loh. Nya. Enak banget nih, Nya, bumbunya. Ambil nasi sono, Nya. Oh jadi pakai nasi? Iya, Nya. Ini bentar deh. Iya, Nya. Ya, lupa. Beras ini kan habis. Ini baru mau dibeli. Hasil dari jual kayu bakar. Oh, gitu ya, Nya. Nya, itu pas bunga kalau direbus lembek kan, Nya? Nah, yang lembek bukan pas bunganya. Terus apanya? Gigi lu. Oh, gitu, Nya. Tuh, caranya gitu tuh. Ih, sono mah. Aduh, Son, kenapa sih dikunci di kamar mandi? Ah, Ngapain sih mau ikut-ikut mulu? Malu ayah punya adik kayak lu. ah, lo mah. Lo kok nggak bawa kampak sih? Kenapa sih kalau ayah mau bawa panah? Ribet banget kayak panitia lu. Gua bawa panah ke hutan mau berburu. Kelinci, rusa, kan bisa kita jadiin lauk. Bosan makan ikan asin mulu. Ah, yaudah. Kagak apa-apa kalau emang lo kagak mau nyari kayu bakar biar si Joko aja ya. Joko lu cari kayu bakar buat beli beras buat kita makan. Lu cari lauknya. Iya, Nya, siap, Nya. Nah, ingat, lu berdua nih kalau ke hutan nih nggak boleh berantem, lu harus akur. Kalau di hutan lu ketemu sama macan atau ular, lu saling bantu. Kalau Aye mah ketemu macan sama ular, Aye cium tangan, Nya. Keterlaluan lu sopannya. Apaan lu cium tangan sama ular? Emang itu om lu? Biasanya juga negor sama Aye. Tahu ah, selalu. Nggak mau salim sama nyak lu? Mau. Dia milih salim sama ular. Ayo siap banget nih bakal berburu. Sono, mau berburu lagi lo. Yang kemarin aja hasil buruan cuma dapet kupu-kupu, belalang, capung. Kalau kayak begitu mah ngapain dipanah? Kasih pelet juga dapet. Kan lumayan nyak capung. Bakal ngilangin ompolnya si Joko. Tawa aja nyak. Si Joko mah kagak mempan, udahnya dikasih capung, diantup naga, baru tuh berhenti ngompolnya. Nih, Nyak, sekarang boleh nih Aye dapet capung kupu-kupu. Nanti kalau Aye dapet rusaknya, Aye panggul, Aye pulang slow motion sambil teriak, Nyak, Aye dapet rusaknya. Nyak dari depan juga slow motion dah. Wah, anak Nyak udah jadi pemburu hebat. Begitu ya? Ih, nanti kita bisa makan daging rusa. Si Joko mah kasih aja kuku rusa. Ah, lu nggak boleh begitu ah, sama abang lu ah. Kebiasaan. Nyak, itu baju siapa sih, Nyak? Baju Nyak nih. Itu kok kecil banget, Nyak. Lah dikata, ini kan baju pas pakai pacaran sama babe lu. Dulu nih Nyak pacaran nih saking kecilnya nih nggak digandeng. Oh, diapain, Nyak? Masukin dalam tas. Ke laptop? Lah kan sekarang badannya udah normal setelah menikah. Nyaknya normal, babe lu meninggal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Burung dara di atas meja, baju merah siapa yang punya? Beneran dateng nih hewan buas. Ya udah, ayo pamit dulu mau ke hutan. Tidak, hati-hati deh ya. Begitu tuh, Nyak. Bang Sono kalau ngeliat Aye kayak ngeliat makhluk halus, langsung pergi aja. Badan segitu dibilang halus. Gimana kasarnya? Po, ini Po anak Aye si Jihan, katanya kangen sama Bang Sono. Tapi kalau anak Aye kagak demen juga kan ya bagaimana ya? Po, Ayo punya saran nih, Po. Gimana kalau si Jihan sama si Sono dijodohin aja, Po, ya kan? Kan bapaknya Jihan punya kontrakan berapa pintu tuh, Po, ya kan? Nanti dikasih, Po. Kontrakannya? Pintunya, Po. Mana, Po? Masa anak aye dijodohin sama boneka mampang? Ya gimana nya, Aye kagak bisa pindah ke lain hati lagi. Ke sana, ke sini tetep aja ke sono. Ya ilah, ribet banget timbang pindah aja. Nyari aja kontrakan baru, bisa tuh pindah. Ini bicara hatinya, bukan masalah pindah rumah. Ah, begini aja dah. Bagaimana kalau Jihan aye jodohin sama Joko, jangan sama Sono. Tuker tambah sama Panji juga bisa. Ada ide lain yang lebih cemerlangnya. Ah, cuma itu yang paling bagus. Ya kalau ada kambingnya, boleh deh dijadiin sama saya daripada sama si Joko. Oh, lu mau? Ya kagak, yaudah, nya pergi gue. Nya, cepetan. Assalamualaikum. Iya. Salam. Si Sono juga mana mau sama termos kopi.